Pangaksamaning ulun ri pakulun paduka sira yan. Pasang tabé. Lamakana natang tekeneng sot-sot upa rauh kuasanira paduka Betara. Ampun. Wimuda dwi abucaraken gunang tatwa carita. Sang Hyang Sumiantara. Adi gelap sumarasa, anu seping terang nuning praja menang. Ati ada kuwijil Sang Hyang Kawi Swaramurti. Tansah bepraya amunggul gunang tatwa carita. Wanayun. Ri pamijilan sira Betara Galuh. Apan wis tinugrahaken dening Betara Siwa. Mangke bepraya tumedun barikanang mercupat. Bepraya amuda wong metu buku wayah. Wong metu sandikala, wong metu tengah. Kemangkana kunang tatwa carita. Caritané anu marikanang Siwa. Anu minakadi Widyadari Prasasti. Lintang Listu Ayu. Matur dama kahanan Siwa. Orang-orang yang boleh mangsa adalah orang yang melanggar ajaran agama. Orang yang boleh mangsa adalah orang yang keluar pada saat Satyakala. Orang yang boleh dimangsa adalah orang yang keluar pada saat siang hari. Begitu pula Dewa Siwa telah menganugerahkan kepada Betara Kala, orang yang lahir di wuku Wayang wajib untuk dimangsa. Siwaloka adalah tempat yang sangat indah, dikelilingi oleh bunga-bunga yang harum semerbak. Siwaloka juga dipenuhi dengan widyadari yang sangat cantik-cantik dengan tariannya yang lemah gemulai. Siwaloka adalah tempat bertapanya Dewa Siwa. Lemah lempoh magalegan. Uduh, Yai, enak pada sigra-sigra. Mantap lawan sira Betara Siwa. Yé. Yé, Kakang. Enak pada sigra. Apa? Ida Betara Siwa usik kawanika. Mangké caritané marikanang mercapada. Sakanan Betara Kala. Kairing antuk para sisya prasama. Wus prapta marikanang mercapada. Wipraya ngusak-asik gunang sahisé manusa marikanang mercapada. Aduh. Wah, aduh, ramé mercapada. Dadi makana resmi reksa hananing isin mercapada. Oh, ayo terus amula kita. Oh, luang golang, luang golang. Oh, dengan goyang kaisar ala buta kala. Aduh, luang golang. Ah, enak, ayo bersama yatna, yatna bukit. Yan hanu ngak gedé, okat ngak ngomong. Apa nganti émér? Dwatiwa rep rep semirap sakanan isin mercapada. Apaan? Betara Kala Buta Kala bersama wus prapta. Saya, saya. Goyang, goyang, goyang. Goyang itu ledénga, goyang kaisar ledénga. Aduh, ané kéné juga cang demen goyang kaisar. Inya pajadinya ke kafe. Aduh, ke kafe, ke kafe, pasti liwat déwék. Aduh. Aduh, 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 aduh. Itu Betara Kala sampun, aduh, aduh, lah enak tak dulu. Waduh, pedaging mau dang lugra di dang aratu. Iwa sang rangsuk nang raja busana. Wadya luwih kabinawa kahanan Betara Kala marikanang mercapada. Kala bersama. Waduh, waduh. Waduh. Oh, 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 oh. Waji Semawa, Waji Semawa. Masih dengan Semawa, masih dengan Semawa. Oh, oh, oh. Kala bersama enak. Waduh, yang tu, yang tu, begitu. Oh, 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 oh. Mangga sira Betara Kala Pitaya. Mamangsa kurang wong metu. Eh, kita kala prasama. Dadi kita. Benjol, benjol. Apaan? Itu wis sabda masalah masalah. Upaya mangsa kurang manusa metu buaya. Mangsa manusa metu rikalan kali cepet. Mangsa manusa pesu rikalaning sandikala. Samakala. Oh, oh, oh. Aduh, titiang iring Ratu. Aduh, titiang iring Ratu, durus-durus Ratu mamargi. Ya, enak, tuturi lampah, kok. Diceritakan, Betara pas turun ke dunia untuk melaksanakan tugas. Dia sangat gembira. Karena saat ini akan memangsa orang-orang yang keluar pada siang hari, memangsa pula orang-orang yang keluar pada sandiakala, dan memangsa orang yang lahir pada buaya. Diceritakan pula, Sang Rare Kumara sudah lahir ke dunia. Wajahnya sangat tampan mempesona. Siapa pun yang melihat, pasti terkutip hatinya untuk selalu melihat. Sampai-sampai Betara Kala tidak ingin kehilangan kesempatan ini, maka Betara Kala terus mengejar dan mengejar Sang Rare Kumara untuk dimangsa. Déwa Rare Kumara Déwa. Né ada buka pabesen di bentini tadi. Apan I Déwa lekad di wuku wayang. Melang-melang I Déwa nyem majalan. Apang sing sarap tekén I Betara Kala. Kéto nyén mesti I Déwa. Yén I Déwa nuju pesu maplayan. Da nyén sandikala, da nyén kali tepet. Déolah pang sing nyén I Déwa sarap tekén I Betara Kala. Yéh, mo, titiang wantah sahiringa. Nah, yén kéto lautang I Déwa jani alih timpal-timpal I Déwa, patut no maplayan gangsing, jalan maplayan gangsing. Inggih, titiang wantah sahiringa. Nah, jalan-jalan I Déwa jani. Wari jani ri sedek sira Rare Kumara. Anguru kunang sameton. Dadi kantor Betara Kala. Oh. Kala bersama. Wah, enak. Aduh, tulung ampunang titiang perkosa, Ratu. Ampunang titiang perkosa, Ratu. Waduh. Oh, oh, oh. Jog Rare Kumara, jog Rare Kumara. Aduh, tulungang lébang titiang, Ratu. Aduh, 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 waduh. Oh, oh, oh. Sakti mabener Rare Kumara. Oh, aduh. Oh, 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 oh. Rare Kumara kita. Ayo kita mlayu. Ini, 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 yo. Oh, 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 oh. Oh, aduh. Lanjut Rare Kumara mlayu.